ada holong mi nan holoki dua roha nungado di pado Tuhani ora ba dong aku gare dong metel dong susah urang beita marsira sarana ditaro kaholo ibaan sama kaholo ihong aleha surungan airunga utono airunga upilito ikon homanong aku ikon dongang matua Jangan buru-buru. Tadi, apa jangan? Isi banyak baik semua. Ide baik. Semua main meja. Semua. Jalan. Orang semua mangguru, masuk. Benar masuk. Orang pula dia buru alat kena masak tomat pula. Kena masak. Jadi, Soba mau ngomong. pakai sepatu. Olah mah, Kirdo hami satu tungan di bagas muna, Raja Nami Raja Bolut tulang nabasana tulang nami namore dia kapude do akas pengot. Marhi tidak siapa tahu ni. Disakap ni anak kota. Dineng majal pasu-pasu parsara itu siapa bagas joron itu hatta. Marhite na posona. Rodo hami mandapot tok kamu. Patudo nak kanau dia kena dinggan. Lau pasang apok kamu Raja ni bululan nami. Imedi dia mamuhai marhite tidak siapa tahu hotta. Nasom mengurui tu sangat ni amat tanah tua di bata. Raja Nami Raja Bolon. Hubak kami di dusun guru di Sipanganon na susah dia ini. Songon hitin las ni rohanami. Disakap ni anak kota ini. Asa dohonun nami marhitere siapa tahun boras nen haltona di matong nagabita horas samura jadi hulu-hulunan na bajano luhuk mahita dawa pasu-pasu di bagasan uli sahat solu sahat tu botian di tigaras di tobi ni tau ko ba molo pe songron na buh baik kami lo pasang apok kamu raja ni hulu nami raja si tanggang ana mat pangiduan don raja nami sahat tu prahorasan sahat tu bang gabian luhuk na matok kita didongani amatta di batajo Matu. sidopoti mah raja nami Mau lihat mak. Salam. Guru nami Raja Ninggolan. Oras mah raja nami. Mau lihat ma perjulu tapasahat tu amat tanah mertua di Batang. Di bagasan pertikyan na leheton di parnak kok ni matani arion. Takas ni na masakap kita ni na manguduruhon niya na kotay ima.
buru nami nanang parumaimu yana komu nanang gabi hela nami amang boru di pernakot ni mata narion ni mamuhayu lota di son hubok kami do dekke si mururur angget matutu mangudurur pagabe parhorasa non dihita nanang marhula marduru dina martutur manupak maamat tadi bata dekke tiomon se tio matong pulau tadi bagas sadarion dami na sa tuani matotong na mga ramoti ate-ate do pikirata asa buy mardalan di bagas dami na siya tuatay dekke sahak manahuli sahak manadengan tupakan niya mata di bata alanung nga sa tayo sa ulo kita neneng mangguru niya nakotay mga paso-paso pagong asaritiyon amang guru di do na tua-tua titiman na tinopa otak ko lang mapangaraw na Bono sono pedeke na buhay, deke na mamuhay ulot tadi ba ano goto, di parkot mata neryon. Amat tadi bata matong napasikopo pas-pasun. Asa sama jud sama tibutian. Sahak maulot ton, sa na mamuhay. Sahak hujung nanon, marami sonang maita. Sahak maita tupang gabian, sa urman ang tupar horasan. Buah ama namin na marhabangsa di banogijang marhidiyong anak mo Yesus Kristus si Hokop si Baruhan. Mauliate di sobahon na sorohan namin turupan mo ni Jehovah. Diasi dohot hulong ni roham na hujaluhami di pardalining ulo namin. Talumubi may di parsoran namin di manugot ni Aryo di partakot ni mata ni Ari. Nabaju pangbuhi kami dohot raja ni ulo namin raja si Tanggam. Dohot kami pangurun na marga ng ulan lupa tayo. Marhidi na siya patahon ni di na mamuhay ulaw. Di na na'y madyalo pasu-pasu parsaripiyon, imay anak ko namin. Roy Chandra Lumadray. Dohot na na'y parumayin namin. Jessica Santa Permana Borusitamba. Tuodo hubasahat tami sakap namin ali Jehovah. Amin. Hola koro cinta ki Holang sasada hodo ito Dan mungkin gak busaku ho Audo na mambilito Audo na manodoho Uboto do biar roham Uboto do ganggu roham Alani pardongan oki Alay papos marohati Setia do boruari Di pargaulah kai Sapalan aku pilih Sapalan aku todo Manang ngahape na masa Hokap aku na maho Pos roham ito Dan tadi konoku Bawanoku na maho Setia sampai mati Ini bukan hanya janji Unang bola beo sanksi Cinta ki cinta sejati Oh nama dia Oh nama dia Cinta sehidup semati Uboto do biar roham Uboto do ganggu roham Alani pardongan oki Alay papos marohati Setia do boruari Di pargaulah kai buat anugerah yang menyertai kami pada pagi hari ini. Tuhan memberkati pertemuan dua belah pihak keluarga di sini
di mana Tuhan boleh merencanakan pernikahan dari kami. Ya Bapak, kami serahkan semuanya kepadamu, biar Engkau yang menyertai memberkati acara. Selanjutnya berangkat ke rumah Tuhan, Kau sertai kami, jagai kami, lindungi kami Tuhan. Rapi kami boleh layak Tuhan menerima berkat-Mu hari ini. Kami percaya ya Bapak, setiap keluarga yang telah Tuhan kumpulkan di tempat ini adalah rencana baik Tuhan. Amin. Amin.